Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanr ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanr ngae, nawq-euq baoq huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar za. Nawq-euq baqdanae nuisar za. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-eu garkawv mae. Teubaqda nae, jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-anr yawmuiq-aer siqnya-eu tsaq mae. Tiqjeq-aq, pyeuf-awr geuf-eu lafsawq mae. Nyiq jeq tiqjeq, ngaeq-eu lafsawq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, kuirlaf yaqkhav geuf-eu lafsawq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-eu lafsawq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq heudeuq-anr yawmuiq-aer siqnya-eu tsaq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12, yawnyir 1 hawr-eu 3, yawhuiq 12, yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer hawsher, Pawrluv aer-eu, Nawmaf saflar paw-euq lafsawq deuq-anr siqnya larni ngar mawf mir-a. Nawmaf lawrkiq yaq pyeufluf ngae, aqcawq nawmaf-anr sheuqghae-eu lof-aer nawmaf caw tae-awr, dawqma ngaeqnya-eu tanqpanq aqma mawrkanr-anr uqduq tanq-eu ma laer nawmaf siqnya mae laer aernaeq-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-aq, Kalizaq yawqghaq navluf ya-euq mae. Kalizaq yawqghaq navluf-anr aqcawq-euq gharduq gardanr tsoeqni tiqghaq-anr tiqjeq byacaevni bif-eu mae. Teumirnae, tiqghaq sar-ir tiqghaq Miqyaer nae bif-eu guiqlanq yataq-eu lof-aer, tiqghaq tirghaq-eu gharduq gardanr tsoeqni ymq-awq. Nawmaf teulof-aer ymq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awr ymqluf-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Aqcawq-anr maeq-eu tsov-eu tsawrhaq khawf, Miqyaer bimaeq-eu lof-aer maeq-awr, aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq khawf, Miqyaer ghaq biflaf-eu lof-aer cawba-awq. Yawqhar yawqha siqnya mae. Miqyaer-aq, ngaq-anr bif-eu lafsawq ngaq nae yataq-eu jeq-aq, heujeq mir-a laer siqnya-eu lof-aer ymq-awr mr-awq. Aqdui tiqghaq sar-ir tiqghaq yawqha nae yataq-eu lof-aer mr-eu heu-aq, Kali-euq mawrdo huiqlarni mr-eu jeq pyeuf mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aqcawq-euq gharduq gardanr tsoeqni tiqghaq-anr tiqjeq byacaevni biftaq-eu mae. Teubaqda nae, Miqyaer nae bif-eu yawqha-anr of-eu lafsawq yawqha yawmuiq-aer ya ymq mae. Maqtaeq yawhuiq 25, yawnyir 14, 30, yawhuiq 25, yawnyir 14, 30-anr keuvni hawsher. Yaqkhav-euq yawsanr tiq ghaq aqcawq-euq mirkhanq-anr ir-eu laer ghae ngae, yaqkhav deuq-anr pyur anaeq yaf-awr, aqyawf maqghof lar-euq yawkaq jeq bigaf-eu laer, tiqghaq-anr pyur 5000, tiqghaq-anr 2000, tiqghaq-anr 1000 laer biftaq yaf-awr dov ir-eu mae. 5000 ya-euq ghaq jeqgaf ir-awr, 5000 ya-euq ghaq jeqgaf ir-awr, 5000 gaf jeuq-awr, 2000 ya-euq ghaq khawf 2000 gaf jeuq taq-eu mae. Aerkhawf, 1000 taef-aer ya-euq ghaq jeq maqgaf-aer, saqpar nae toev-awr duqpanq taq-awr bijav-euq mae. Yaqkhav deuq-euq yawsanr ghaq aryamq tsaqlar-awr, ghoflar-awr, pyur anaeq yaf-euq yaqkhav deuq-anr kur-awr, pyur 5000 yataq-euq ghaq lar-awr, Khaer, nawr ngaq-anr 5000 biflaf-eu lof-aer jirjeuq khawf 5000 gaq jeuq taq ma laer, yawsanr ghaq-anr bifkhof-eu mae. Yawmuiq nga. Sarjax yif-eu ngaq-euq yaqkhav yawmuiq ghaq-or, nawr gar yawnyir-anr mr-euq lafkhoer sarjax yif-eu mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr ghaq laqkhaq caer-eu lof-aer, nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu mae. Pyur 2000 yataq-euq ghaq khawf, jeq gaf-awr 2000 gaq jeuq taq-euq jirjeuq khawf yur-awr, yawsanr ghaq jawrgar lar-awr, Khaer, nawr ngaq-anr 2000 biflaf-eu lof-aer, jirjeuq 2000 gaq jeuq taq ma laer aerngae, yawsanr ghaq aer-eu, Yawmuiq nga. Sarjax yif-eu yaqkhav yawmuiq ghaq-or, nawr gar yawnyir-anr mr-euq lafkhoer sarjax yif-eu mirnae, ngar nawq-anr khawf gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr ghaq laqkhaq caer-eu lof-aer, nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq pyur 1000 taef-aer yataq-euq ghaq khawf lar-awr, yawqha yawdoer doe-awr jeq maqgaf nanr-aer, saqpar nae toev-awr duqpanq taq-euq beuqdov-awr yurlaf-awr khaer, ngar nawq-euq pyur nawq-anr bifkhof ma. Ngar jeq maqgaf-a. Nawr ghoflar ngae keuvni mirtsaq-anr duqpanq taq-eu ma. Aqjeq mirnae tov-aer janr-eu nga laer aernar, nawr-aq, aqcawq-anr maqdur-eu yawr yaf-euq tiq ghaq mae laer ngar siqnya-eu mirnae, jeq maqgaf peuq-aer mirtsaq-anr duqpanq taq-eu ma. Nawq-euq jeq nawr yurkhof-awq laer aernaeq ngae, yawhaiq yawdoer-eu zaqkhav-or, nawr ngaq nae bifnaeq taq yaf-euq pyur teu her teulof-aer maqduq panq taq ni, pyur par ngaq mawf-eu deuq-anr par naeq-eu lawnmr-aq, ngar ngaq-euq pyur ghawr-eu jir jeuq khawf ya taef-a nae. Aerkhawf, nawr teulof-aer maqjanr ni, yawsanr ghaq-anr iqbax par taq-euq mirnae, yawsanr ghaq aer-eu, gardanr maqtsoeq-eu zaqkhav teughaq-anr lafnyir paw yanrcuini ghae gar gheujae-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawsanr teughaq-euq zaqkhav teu smr ghaq Kalizaq deuq-anr taf mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gar tiq ghaq-anr tiqjeq, tiq ghaq-anr tiqgar bimr ni byacaevni biftaq-euq mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, ngar gar teu jeq yamr mae, ngaq-anr dar-eu gar mae laer siqnya-eu khawf, maqmr ni saqpar nae toev-awr duqpanq taq-euq ghaq lof-aer dur-eu Kalizaq ghawqmyani jawr mae. Teumirnae, Yeqsur yarkhaq dar-eu arnan-anr yawqghaq navluf nae mr-eu shar-euq gar-anr caerhaw-awr, gar mrtaq-euq deuq-aq, lafsawq yawhuiq ya-awr, mqtav nymr-anr yajawr mae. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq, gar maqmr-eu tsawrhaq deuq-aq, daqoq siqbuir lanma-anr yapuf-ir mae. Teumirnae, yawqha-anr Miqyaer nae biflaf-eu lof-aer, yataq-euq lafsawq lof-aer laejae-awr yamr mae. Miqdzaq jivdov-eu lof-aer yawqha nae yataq-euq lafsawq-anr yajiv dov mae. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer tiq ghaq-anr tiqjeq biftaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq maeq-eu lafsawq yataq-euq deuq khawf, jan-eu lof-aer laejae-awr maeq-awq. Lafsawq teudeuq dawqtawvluf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-eu lafkhoer nae dovlar-awr, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer tiq ghaq sair tiq ghaq-anr birnaeq-eu mae. Lafsawq-aq, gardanr coeq duidui-eu mae. Kalizaq deuq-euq lafkhoer kuflar nyani, aqcawq-euq gharduq gar mrnya lar nyani, Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlar nyani, aqyawf lafsawq ghawqmya jeq biflaf-eu mae. Kali-euq lafkhoer tiqdeuq-anr maeq-eu deuq bigeuf, tiqdeuq-anr ghaqkhaer bigeuf, tiqdeuq-anr guiqlanq dawqmaeq-eu deuq bigeuf, tiqdeuq-anr haw-eu pyav-eu deuq bigeuf, tiqdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq bigeuf-eu mae. Teumirnae heu-aq, Kali lafkhoer ghawrmawr-anr taf-eu arsaer tiq ghaq tiq saer pyeuf-awr, tiq saer tiqjeq gar bimr-euq mae. Ghawrmawr-aq, uqduq khoershiq-anr tsofluf-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf-awr, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yiflar luf mae. Ghawrmawr khoer-aq, yoeqtsuif yawqtsuif navluf baqdanae, tiq saer-anr tiq saer tsofcaf luf-awr, arsaer yawqsaer navluf yawqha-eu gar yawqha mr-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf mae laer aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq aqjeq jeq jav-eu nga laer aernar, pyeuf-awr geuf-eu lafsawq ngaq jeq jav mae. Miqyaer Kalizaq armur lafkhoer tsawrhaq heudeuq bijawr-euq mae. Ghaqkhaer deuq, dawqmaeq maeq-eu deuq, maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq, khavjeq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu deuq, nargawr deuq-anr lavtaq nya-eu deuq, aqcawq-anr cawba nya-eu deuq, aqyuif geuf nya-eu deuq, dawq ghawqmya jeq dawq ngaeq ngae-aer janya aernya jaceuq nya-eu deuq bijawr-euq mae. Pyeuf-awr geuf-eu lafsawq ngaq jeq jav-eu lafkhoer, khoer ngaq jeq tiq ghaq tiqjeq ya-euq tsawrhaq ngaq jeq jawr mae. Tiqjeq-aq, ghaqkhaer geuf-eu ya-euq deuq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawqmaeq maeq-eu ya-euq deuq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu ya-euq deuq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu ya-euq deuq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu ya-euq deuq mae. Huiq-eu garkawv nyiq jeq tiqjeq, ngaeq-eu lafsawq mae. Ngaeq-eu lafsawq khawf ngaq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ya-euq jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq nar, maeq-eu ya-euq deuq mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 6, yawhuiq 12 yawnyir 6 lafkhoer hawsher. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr ghaq bif-eu ya-euq deuq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu ya-euq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq-aq, siq-eu nya-eu paw ya-euq deuq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 8, yawhuiq 12 yawnyir 8-anr hawsher. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, tiq ghaq-anr ngaeqnya tmr nya-eu yaqsiq tsawrganr anr-eu lafsawq bif-awr, bingaeq dov bitmr dov nya-eu mae. Huiq-eu garkawv smr jeq tiqjeq-aq, kuirlaf yaqkhav geuf-eu lafsawq ya-euq deuq mae. Heudeuq-aq, ghoeq deuq jawr-eu mae. Tiqdeuq-aq, caw mr-eu cawba-eu paw lafsawq ya-euq deuq mae. Yawqha nae lafsawq kharya-eu lof-aer ya caw mr ya cawba mae. Nyiq deuq tiqdeuq-aq, cawba nya-eu deuq mae. Teumirnae, yawqha nae kharya taq-euq lof-aer, lafsawq lof-aer, aqjox-aer cawba nya nga laer laejae-awr ya cawba mae. Nawr cawba nya-eu lafsawq ya-eu ngeur nar, aqcawq-anr cawba-awq. Smr deuq tiqdeuq-aq, sheuqghae nya-eu deuq mae. Nawr sheuqghae-eu lafsawq ya-eu ngeur nar, laejae-awr sheuqghae-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 8, yawhuiq 12 yawnyir 8 lafkhoer hawsher. Oeq deuq tiqdeuq-aq, aqyuif geuf nya-eu lafsawq ya-eu deuq mae. Teumirnae laejae-awr geuf-awq. Ngaq deuq tiqdeuq-aq, aqcawq-anr gaqnaeq bifnaeq-eu deuq mae. Teumirnae, yawqha-anr Miqyaer nae biflaf-eu lafsawq aqcawq-anr gaqnaeq bifnaeq-eu laer biflaf-eu lof-aer laejae-awr, cawcir maqcir laftuv maqcir ni gaqnaeq damqnaeq bifnaeq-awq. Kof deuq tiqdeuq-aq, ghawqshaq gaq-awr cawba-eu deuq mae. Miqyaer nae nawq-anr cawba-eu ghaq bigeuf-eu lafsawq nawr yataq-eu ngeur nar, laqkhaq caer tavni cawba-awq. Ghaq cawba-eu laq, dawq ngaeq-eu cawba-eu laq, baf-eu pi-eu cawba-eu laq, aqcawq maqmr maqshar nya-eu jeq mrnya sharnya larni cawba-eu laq laer nawr ya-euq lof-aer cawba-awq. Siqdeuq tiqdeuq, yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu lafsawq yataq-euq deuq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 10, yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer-eu, tiq ghaq-anr-aq, yawsanr deuq-anr tserpav nyani lafsawq bif-eu deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaeqdeuq tiqdeuq-aq, jan yif nya-eu deuq mae. Ghoeqdeuq tiqdeuq-aq, daqyan khanya-eu deuq mae. Aqdui daqyan-anr kha ngae, yawmuiq-aer kha-awq. Daqyan-anr maqkhawf nanr-eu nuima taq-anr, aqdui tiq ghaq sair tiq ghaq-anr Miqyaer nae bif-eu guiqlanq ya-euq lof-aer, tiq ghaq tirghaq-euq gharduq ymq-awq. Nawr nya-eu jeq aqcawq maqnya-a. Aqcawq nya-eu jeq nawr maqnya-a. Tiq ghaq tirghaq nya-eu jeq tiq ghaq tirghaq-euq gharduq ymq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr jeqhmq taq-awr ymq luf-eu tsawrhaq pyeuf mae. Teumirnae, maeq-eu tsov-eu lafsawq ya-euq deuq khawf, Miqyaer bimaeq-eu lof-aer maeq-awq. Aqcawq-anr cawba ni Miqyaer lafsawq bif-eu lof-aer, cawba-eu lafsawq ya-eu deuq khawf, Miqyaer ghaq biflaf-eu lof-aer cawba-awq. Nawmaf teulof-aer janr nar, Yeqsur Kali baqdanae yawqjeq navluf lafkhoer aqcawq Miqyaer-anr jaceuq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiq-eu garkawv oeq jeq tiqjeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu lafsawq oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, khaqjeq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tsawrhaqzaq deuq-anr khawf baoq bif-eu mae. Miqyaer nae tiq ghaq-anr tiqjeq bif-eu lafsawq mae. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer janrnya ni muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf mrnya-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, yawqha nae yataq-euq lafsawq beugar-eu mae. Aqjeq mirnae Miqyaer teulof-aer jan-eu nga laer aernar, tiq ghaq tiqjeqjaq pawnae bimr-awr, aqcawq Yeqsur-anr janlar nyani Miqyaer teulof-aer gar mrluf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nar-eu gawr-eu deuq-anr lavtaq nya-eu lafsawq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqghaq navluf nargawr lavtaq nya lawnmr-aq, javghaq nya-eu yawsanr deuq jawrgar maqir khawf ghaq taef-a. Nargawr lavtaq nya-eu tsawrhaq nawq-anr toeqciv lar ngae, aqyawf nawq-euq nargawr-anr siqnya mae. Teumirnae, aqyawf nawq-anr nargawr-anr tsaqler-eu javghaq biflaf-awr nawr jaq nar taqler mae. Miqyaer nae bif-eu lafsawq yataq-eu tsawrhaq smr deuq tiqdeuq-aq, Miqyaer-anr jaceuq ngae, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq nya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, dawqmaeq maeq-eu dawq khoerdeuq-euq dawqtsuif yurdov nyani lafsawq bif-eu mae. Teulof-aer Miqyaer Kalizaq deuq-euq lafkhoer yawqjeq navluf kuvlar byanlar nyani, tiq ghaq-anr tiqjeq, tiq ghaq-anr tiqjeqjaq-anr bisiq nya-awr, tiq ghaq tiqgar bi tawqtaq-eu mae. Heu-aq, Kalizaq deuq Miqyaer gar bimr-eu gharduq hawr-eu ghawrmawr bihuiqlar-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae Kalizaq deuq-anr biflaf-euq lafsawq tiq ghaq tiqjeq yataq-eu lof-aer, yawqha-anr of-eu gar yawqha yamr mae. Yawqha-anr of-eu dar-eu gar yawqha maqmr nar, heulof-aer pyeuflar nya mae. Tiqnan-aq, Yeqsur zaqlanr deuq naeq-aer garma tiq kanr-anr ir ngae, garma gardzer arpaf nyoerjawf ni daef-eu siqguv arbawr tiq bawr-anr mawr-awr, arsiq pyavdzaq-eu laer haw-ir ngae, arsiq maqsiq-a. Yeqsur aer-eu, Iqnan taf nar, nawq-euq arsiq-anr tiq ghaq-iq taqya dzaq de laer aernaeq-eu mae. Yawqnan yawq garma khoerkanr-anr par oe ngae, siqguv arbawr khoerbawr shirtaq-awr jav gar zaqlanr deuq mawr-awr, Sanqpaq-or, mirnan nawq nae daeq-eu siqguv arbawr teubawr shirshawq nga laer aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, siqguv arbawr teubawr-anr nae dzawgeuf duq jav mae. Siqguv arbawr teubawr-aq, Kalizaq lafkhoer jawr-eu tiq ghaq-anr durler-eu mae. Siqguv arbawr arpaf nyoerjawf ni jav khawf, arsiq maqsiq-eu lof-aer, Kalizaq tiq ghaq pyurshuir jav-eu tsawrmyanr dov-awr khanqsaer huiq-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer gharduq gar maqmr ni tiq baf-iq maqdamq-a. Teumirnae, nawq-euq pyurshuir yawf ngaef-aer ymqjae jir ni yadaq-euq shaqzanq jeq keuvle nya mae de. Nawr Miqyaer-anr maqdamq-eu mirnae, arsaq saflar ngae tiqjeq guiqlanq maqbaw ni shir-awr, saflar dav ov siqbuir lanma-anr ya ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, Kalizaq deuq-anr smrmuiq bimuiq-eu, Miqyaer gar bimr-eu gharduq khawf bimuiq-eu mae. Teumirnae, yawqha nae ya-euq lafsawq lof-aer ymq-awq de. laejae hawr mr ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf. Yawqjeq navluf khoer